Shalom hor asmadita salhutna kadamang denang angkiku nang nahu paribot di bagasan guarni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Salam siang madita salutna tia kamangina totong jupang hitam museu nang bos kamuna mangidahami kamanginang alana totong dari kota Patupa perguruata mengarata-rata ya deta imatu ari Minggu di tanggal 31 Maret 2024 Paskah Parjolo. Pesta Parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus parlas niroha midah hatuonai bersukacita karena keselamatan ima topik ni mingguta akamanginang asa totok kita unang magabe gale hita teh nang secara manual hita manginang alana usaha kami do toto asa boy ita secepatnya memakai musik box ta dalam pasangap guarni Tuhata marhite pamujota kamanginang salani nang ma gabe moru manang na sumurut pas nirohata teh kamanginang na secara manual jolo latar Patupa nami bah tahala somai di bagasan rohata totong domar sangat Tuhata di ngulut manginang salani nang lupa dia kana sama subscribe udah pe ta saparjolo maju ditekan tombol subscribe di like tinggalkan komen di share kamanginang jala molo edeta taguru mana parjolo siap lonom tetap doita berpatokan tunada dasar asa unang gabe bingung kita mengihutun aka musik ta di bagas joron itu hatta dari minggu ima di parminggota. Jadi salahnya manginang taguru mana parjolo sian nomor siap lonom ayat sada ditambah ayat tolu sahatu ayat opat rap dotami boru sima morah rak mahita. Nah, padua mana kamanginan dak mabuka mahita musing sian nomor mabuka hita sian nomor 620 ayat sada ditambah ayat tolu ta guru sian nomor parjolo kita kamanginan paturi macolo kamera tahun sol si do re si sol do re mi re mi sol mi do fa sol la sol mi sol fa re do langit natano tiur sasude di bari tahun tuhita ale nang Jesus si parmonange
manginang mangidehoni todut Imam Mose 165 ayat sada 1 2 rak mahita kemanginang napula tapain nok nate langsung mahata-hatana lah memang biasa dulu dehon Nabasodo roham dia, oh Jesus Tuhan, di hutan hoatun nado membuat rohaki. Nah mangihu sakamanginang tabuk kemas yang nomor 52 ayat 3 sahat 24 taban majenokna kemanginang sir kita melenceng-lenceng sianokna belum di hata-hatana termasuk kami tongol do kadang dosa nomor 30 tolu ayat 3 Tuhan Yesus dona monam Tuhan Yesus do pasuang las ni roha dan bebe las ni roha dan bebe doan bolo mahatana
Namang iyo tak kamanginang tahu kamasian nomor 627 ayat sada dohot ayat 2 taban ma ada po tabe no namanginang menot tadu no na taba pita hote sesong na pas Sol, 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 do, do, mi, re, do, re, mi, fa, mi, do, si, do, re, do, sol, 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 do, do, mi, re, do, re, mi, fa, mi, do, si, do, re, do. Sol, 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 re, mi, fa, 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 mi. Sol, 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 re, mi, fa, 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 mi. Sol, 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 do, do, mi, re, do. Re, mi, fa, mi, do, si, do, re, do. Jesus nang haleluya. Puji edehun haleluya. Hamonangan ni Tuhan tai. Nama naluhun si bolisi. Las maroham puji matuhali. Allah nang talu hamate ali. Sesa dosaku haleluya. Mengulu Yesus haleluya. Di arena patuluhoni malohadu tanomanai. Yesus Raja hanguluani. Napatu dukun si bolisi. Las maroham puji matuhani. Allah nang talu hamate ali. Sesa dosa ta haleluya. Mengulu Yesus haleluya. luar biasa masalah Tuhan tak kamanginang Yaudu timang mesin apar pudi tak buka masih 625 tabanok na kamanginang Sol, do, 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 re, mi, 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 do, mi, sol, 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 la, sol, mi, mi, re, re, sol, sol, la, sol, mi, re, do, do, sol, sol, la, sol, mi, re, sol, sol, la, sol, mi, re, do, do, mi, fa, mi, re, do. Pa, he, amun, ale de mataki, ala Jesus nang mangolu toto. Haleluya, puji Tuhan. Haleluya, amin. Haleluya, puji Tuhan. Pahe
Tolu. Paheke alun Jesus imokoma Pola mote tarsila Humanobusa Haleluya puji Tuhan Haleluya amin Haleluya puji Tuhan Paheke ahon Malate mari tuhata, malate manang dihita saluk na kamanginang. Songoni majolo par gurota di partikero na kamanginang. Kurang lebih te kamanginang. Tong muse bising, tong muse damar musik kita jadi tarida mau bising na kamanginang. Songoni majolo saat ni par gurota kurang lebih ya kamanginang. Mohon dimaklumi mak nate. Kadang songoni do manginang mena sopake musiki hita. Nate. Alai nanggabe mangurilas nirhat tutuna kamanginang. Horas madihita salukna, selamat berlatih, semoga bermanfaat pada guru atau namanginang. Salam sehat madihita, didongan itu hatta mahita. Dinalahu mangula kasulota di padawa kamar nang parsahiton sian hita kamanginang. Selamat Paskah. Tuhan Yesus tetap memberkati kita. Sampai Maranatha. Shalom. Horas.